Sslam ɛlikum, mselxir fell-awen. Ass-agi newwi-awen-d la recette burek. Ḥwaǧeɣ 300 grammes lfarina. Ḥwaǧeɣ yiwet tmellalt. Yiwet tmellalt. Ad as-rnuɣ azal n tɣenǧayt tamecṭuḥt n lmelḥ. Cwiya n lmelḥ. Mbeɛd ad as-rnuɣ lkas n waman. Ad tt-rreɣ s pétrin. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ. Ati tura ǧǧiɣ-tt akk terrek waḥed 5 minutes. Mbeɛd ad tt-ɣummeɣ. Ad tt-ǧǧeɣ waḥed 5 minutes daɣen. Ati tura ddmeɣ-d yiwet n tebṣelt. Yiwet n tɣenǧayt la tomate, une cuillère de tomate, akked tandoori, lkemmun, ras lḥanut, ifelfel aberkan, lmelḥ. Tura ad ten-ǧǧeɣ ad wwen, mi wwen ad s-rnuɣ ṭṭun. Tura ad s-kkseɣ aɣummu. Ad smireɣ la pâte-nni ɣer dagi. Ih. Tura ad t-xedmeɣ akk akkagi. Ad t-gezmeɣ yakk akkagi. Nekk tura qerṣeɣ-tent, ad tent-ǧǧeɣ ad rsent. Ad tent-ɣummeɣ yakk akkagi. Waḥed 10 minutes ad d-uɣaleɣ ɣer-sent. Atih, s-rnuɣ la tomate, ifelfel, ifelfel-nni orange, rniɣ-as-t-id. Atih tura yewwa yakk, ddmeɣ-d le thon-nni, atih, ssardeɣ-t, xedmeɣ-as cwiya lxel, tura ad t-mélanger, xelṭeɣ yakk akkagi, ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ. Atih, tura ad kmaṣiɣ yiwet, ad tt-id-xedmeɣ, ttewwaɣ yakk. Atih, ijebbed. Atih. Atih, xedmeɣ-as akk afermaj, xedmeɣ-as mozzarella, xedmeɣ-as cheddar. Tura ad kmaṣiɣ, ad t-xedmeɣ akka, hati. Hati, tura ad t-jebdeɣ yakk akkagi, hati. Hati, ad t-jebdeɣ akk akkagi. Tura ad ddmeɣ wagi. Ad s-t-id-xedmeɣ yakk akka. Sxedmeɣ yakk akkagi. Mbeɛd ad s-rnuɣ akka. Hati. Sxedmeɣ akka. Wagi sxedmeɣ akka. Yettebɣa akka. Anti tura wwant-d, ffɣent-iyi-d lhant, reqqaqit, anti, tizdaxel, amek i d-ffɣent, lhant mliḥ. Ǧǧiɣ-awen lehna, bqa ɛla xir, à la vidéo prochaine, ncallah. Ṣaḥ imensi-nwen, bqa ɛla xir.